Бисмиллахир-рахманир-рахим. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ман салла Ӏалаййа вахьидатан, саллаллаху Ӏалайхи Ӏашран». Суна цкъа цхьазза салават диллинчунна АллахӀа салават дуьллур ду иттаза. Суна цкъа цхьазза салават диллинчунна АллахӀа иттаза салават дуьллур ду. «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва саллим», алар Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар ду. Вай Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе йоккхучу хенахь, хӀинца вай аьлла долу, хӀинца ас аьлла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алар салават диллар ду. «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад, кама саллайта Ӏала Ибрахима ва Ӏала али Ибрахима, иннака Хьамидун Маджид. Ва барик Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад, кама баракта Ӏала Ибрахима ва Ӏала али Ибрахима фил Ӏаламина, иннака Хьамидун Маджид». И хӀинца вай деш дерг иза уггар дика долу, уггар гӀоли долу салават диллар ду. Ламаз дечу хенахь дилличи, ашхӀадал тӀехь дилличи, дешчи дика долуш дерг ду иза. И салават диллар бохуш дерг, и дешнаш ду уьш, ткъа маьӀна хӀун ду цуьнан аьлчи, вай АллахӀе доьхуш ду: «Я АллахӀ, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад», вай аьлча, «Я АллахӀ, Мухьаммадана хьайгара комаьршалла, хьайгара къинхетам, хьайгара дуккха а диканаш кхачаде ахь», аьлла, доьхуш ду вай Деле. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн комаьршаллица хьайгара къинхетам, хьайгара дуккха а диканаш, хьайн беркаташ кхачаде ахь цунна, ло ахь цунна, хьайн къинхетам бе ахь цунах аьлла, дехар ду иза. «Ва саллим» аьлла тӀетоьхчи, хьайгара маршалла а кхачаде ахь цунна аьлла, дехар ду иза. Деле доӀа дар ду иза вай агӀор, вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллучу хенахь. И салават диллар бохург, «Аллахумма салли» бохуш долчун маьӀна иштта масийтта долу хӀума чулоцуш хиларна, вай ваьш яздеш долчу яздарш юкъахь Делера салават а, салам а хуьлда цунна аьлла, иштта маьӀна деш ду цуьнан, ткъа вуьшта цуьнан маьӀна, цуьнан оцу салават бохучун маьӀнех цхьа маьӀна леричи, Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна аьлла, маьӀна дан йиш йолуш ду иза. Шинне агӀор маьӀна дичи, нийса хила мега иза, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай вешан агӀор пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллучу хенахь, Деле цунна, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах къинхетам бар вай доьхуш хилча, цо цунах, цунна беркаташ далар, цунна массо а диканаш далар, цуьнга шегара маршалла кхачор вай доьхуш хилчи, АллахӀа иттаза салават диллар бохуш долчун маьӀна хӀун ду те? Вай цкъа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилличи, АллахӀа вайна иттаза салават дуьллу бохучун маьӀна хӀун ду те? Вай АллахӀе доьхуш ду, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах къинхетам бар, цунна дуккха а беркаташ далар, диканаш далар, цуьнга шегара маршалла кхачор. Ткъа АллахӀа вайна салават диллар бохучун маьӀна, цо вайх къинхетам бар а ду, цо вай мела сов баккхар, боккха баккхар, лакха баккхар а ду. Имама Нававис ма-аллара, иштта и маьӀна ду аьлла, АллахӀа вайна салават диллар бохуш дерг, цхьаммо пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа салават диллича, АллахӀа цунна иттаза салават дуьллу бохучун маьӀна, вай Деле доьхуш ду, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо къинхетам бар а, цунна дуккха а диканаш далар а, цуьнга шегара маршалла кхачор а, ткъа Дала вайна иттаза салават дуьллуш хилчи, вай диллина долчу цхьанна дуьхьал Дала иттаза салават дуьллуш хилчи, и Дала иттаза салават диллар бохучун маьӀна, цо вайх къинхетам бар ду, цо вай мела сов баккхар, боккха хилийтар ду цуьнан маьӀна. Вай цхьа Ӏамал йичи, Дала цунна дуьхьал вайна иттаза сов боккхуш мела луш бу, иттаза сов боккхуш къинхетам беш бу, вай цкъа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам бехча. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду. Еш йолу Ӏамал кӀезиг ю, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва саллим», аьлча, Везан Дела, къинхетам бе ахь, диканаш ло ахь, беркаташ де ахь Мухьаммадан, хьайгара маршалла а кхачаде ахь цунна вай аьлчи, Дала вайна иттаза къинхетам беш хилча, иттаза вайна дика сов доккхуш хилча, дуккха а, дуккха а болчу кепара Дала вайна диканца бекхам беш хилчи, еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, цуьнан хуьлуш болу мела боккха а болуш йолу Ӏамал ю иза, дукха хан оьшуш яц, вуьшта салават диллар чӀогӀа деза а, мелехь а долуш хӀума ду, иза кхечу аяташкахь а, кхечу хьадисашкахь а деана ду, ткъа кхузахь вай дийцинарг вай цхьа Ӏамал йичи, цунна дуьхьал Дала иттаза иза сов йоккхуш хиларца доьзна дерг ду. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.